Ago , mul nii on sulle täna väga väärikas ülesanne välja mõeldud . oo , minule , väikese teatri näitlejale . no väike teater , väike suur teater . Sul tuleb täna pidada kõne . Teie väikeses teatris on kõnepidajaid näitlejaid küll . nagu näiteks Evelin Võigemast . pidas hiljuti selle kapikolli kõne . et sama kõne sa, ? Ja ei . olen see koll seal kapis . no nii igav ma ei ole . ja sa oled see koll seal kapis ja . nii et ma usun , et sa saad hakkama küll . ja see kõneteema on . saun . saun oh. . väga hea . ei saunast , saunast võib väga palju head rääkida , väga hea . ei , see pole kaugeltki kõik . sa pead pidama kõne teise mehe kõne peale . ja see teine mees on . Barack Obama . oo , ma ei tea , kas see sobib väga . miks ei sobi ? ta on avaliku elu tegelane , sina oled avaliku elu tegelane ja me paneme nüüd ilma helita mängima ühe lõigu härra presidendi kõnest ja sina teed sellele heli ehk siis esitad oma kõne saunast nii . püüan siis tabada seda , mis siin . jah , just . selge . korraks mõtle , eks ole , saun , Barack saun. Obama . jaa . oled sa valmis ? Püüan , jah , olen , jah . nii, nii. , ma palun video . Läheme sauna . mina Taavi Rõivasega koos saunas . väike ruum , mis on palav . täiesti tavaline asi . tema keha on sellega harjunud . igalt poolt tuleb kuuma auru  ja ma ütlen , ma ei eksi , kui seal on praktiliselt 100 kraadi tseltsust . kuidas seal üldse vastu pidada , kui kogu aeg viskad leili juurde ? ma ei tea . õlut ei ole . ja keegi ei too ka . kuidas sellisest olukorrast diplomaatiliselt välja tulla ? aga ma ületasin ennast . ma ütlesin , ära loobi sinna kerisele nii palju vett kogu aeg . ja uskumatu küll , ta võttis mind otsekohe kuulda . sest ma olen ikkagi teisest kultuurist ja niimoodi võõrast kuumutada ei ole ilus . ja vaat siis ma sain aru , tabasin otse naelapea pihta . et Taavi on ju väikese riigi vahva president . aga suurus ei ole tähtis . tähtis on leil ja väga külm õlu . aitäh . tubli , suurepärane , väga hea , väga hea , suurepärane , aitäh , aplaus , see oli . ma pean tunnistama , et see oli üks siiamaani meie üks raskemaid ülesandeid ja minu meelest tuli Argo sellega suurepäraselt toime . aplaus talle .